Detalye ka natin na nakamat report from Philippine National Police ni Idol Dennis. IFM News. IFM News. Police report. Idol Dennis, come in. May saman nalon iti nasusugatan na kalpasan iti panang danog-danog ken kuana iti nakinuman na iti barangay 25 Kalagit Paway Ilocos Norte. Nabigbig ti biktima ni Wilbert Labasan nga 25 inem nasawaan kinagindeg iti nakamat nga barangay. Idinto nga suspected ni Mario Amil nga 25 siyam kinagindeg metlang iti nakamat nga barangay. Iti investigasyon ti PNP digiti dua iti nagkainuman ngem gapu kayo to'y bimarbaran ti pilit-pilit da naamuan nga dato'y may sakit pinabasol na dato'y biktima kit pinabasol ng suspect iti panakapukaw iti host na iti kataltalunan. Gabuto reto nagsinungbat dagiti dua aging gana nga iti biktima ket inbakal na iti shot glass iti moging ti suspect. Nasaktan ti suspect nga sumeten iti panang solta-soltak na aging gana nga nasugsugatan. Gabuto reto naganawa dagiti adda iti lugar iti may saminitayan ket netaray iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti Batak City iti tinadakamat tatta nga biktima. Iti ito nga suspect ket tingelen iti PNP Police Station kalpasan di pa nagresponde dagiti kamkameng iti PNP. Rumdumar nga gapot kinainom gapot ti kinasanger iti nakagapuan iti panagdinanog dagiti dua gapulang iti panagpukaw ti host iti nadakamat data nga biktima nagpinabasol pinabasika at nangalakas sa katan siguron so nga nakapungdot met dati magbabarkada da Idol Dennis agam amuda. Agam amo data siyempre kakarobo damat la. Iso ta agam di pa nagpukaw ti host wen gapula di host akit so pinabasol na di naengklengen ang pabasol maten niron maten iti pagiinuman ta nagbinaradan ngarasen maten iti panang soldag na igasim iti shot glass ilipak na kanyam po nasakit ba shot glass kaya nabungbong dito shot glass tapos nabuong pay. Wan, iso nga kasjakit din danandanog maten dati suspect dati biktima para sa maten iti panakasugat na Idol Bernard. Ijemet solusona gapu iti riri ti dua grupo na tili ti may sa gasoline boy nga nalan ni nalpas detan iti kalman 45 Aldo Bernard ket ni pila maten ti reklamo iti piskalya dati suspect kunati happy ti PNP nga kadagitoy nga guntawan nigitlatay iti kampanya iti kumilat kanban gaputa no awan diti kakasto nga pasamak ket sandang natili datoy ag ikot gam iti paltog during election period Idol Bernard. Okay. So kung natin PNP ket mandariman tatay tinda panagasagsagana kadatoy umay nga eleksyon dagiti kastek tawatiliw amin dagiti los firearms nga sampang na surrender manipod kadagiti kuwerpo ti pulisya Idol Bernard. So itong aldaw Chinese New Year Idol Bernard ket pagpadaanan tayo dagiti Lion and Dragon Dance kadagiti establishmento iti Central Clark City barbareng aditilig ditaran manipod iti Chinese community. Good morning kini Ma'am Rose di hardware kung hipatsa nabayagan hanggang nakita kini Madam Rose iti Pacific Building. Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak Aramen. Maraming salamat Idol Dennis Shailin Coyle digiti Chinese tayo apo nga naka monitor ka digiti agundaway ka karon na anak ni Ma'am Rose D. Ayan. Okay.